thimmi hi a tlangpi chim ding an timi hi live your potential ti a si. Cutikah nizan zong siseh, ni thaizing zong siseh, kan chim bikmi cu an chim bikmi zei a si ti si ahcun sianginn nan kai lio ah zeitindah zei bantuk harnak kha dah nan tawn i zeitindah nan lawm khawh ti kha kha chim cio usih. Nizan ah hika hin live your potential panelist timi chun ah Tintin nih bia a hal hna mi kha nan theih. Hika hin pakhatnak ah Van Lal Lian a si, pahnihnak ah Jenny Biak Chan He Par a si, pathumnak ah Lydia Bor a si, palinak Tluang Za Cung a si. An chimmi point vialte kha a ṭha dih. Sinain caan a tawi caah kei nih ka duh bikmi ka thinlung ah ka thluak ah lut colhmi pakhat cu Lydia Bor nih a chimmi a si. Lydia nih nizan ah zeidah hi kha chim ti si ahcun kei cu midang nih suimilam pakhat ca an zoh si ahcun suimilam pathum ca zong kaa zuam ee ti. Hi bia cu bia a si ka ti. Sianginn a kaimi hna caah kannih cu hika har fe kan phak tikah kan education background kha a ṭhat lo tikah midang nih suimilam pakhat an zoh si ahcun kei cu suimilam pathum ka zoh a hau timi kan lungput kha ngeih kha biapi tiah ka ruah. Keimah ka tawnmi. Kei hi ka khua Thantlang peng Zephai a si. Zephai ah tangruk tiang ka kai. Ka upa Kachin ram ah palik rian a ṭuan i ka nau rak ka zulh. Zeicahtiah Zephai khua i sianginn kainak cun Kachin ram sianginn kai hi a ṭha deuh a ka ti ka zulh. Kachin ram ka phak tikah Kawl holh ka thiam lo. Class chungah caan kan chimmi pakhat hmanh ka tlai kho ti lo. Ka lungre thei. Voikhat lengmang cu atu tiang ka philh lo. Cucu media le si maw? Ca rel tuah an ka ti, ca ka rel i Kawl nih Machidi an timi khi a ṭial ṭial ahcun Manchiti si kaw Manchiti tiah ka rel. Kan class ah an ka nih dih. Sinain ka ruahmi cu a poi lo. Ca kaa zuam lai. Ka holh ka thiam lo, kaa zuam lai tiah ka ti. He tiah midang suimilam pakhat ca an zoh ahcun kei suimilam pathum ca zoh kaa zuam i volleyball ka beng i bawlung ka chuih i cuticun hawikom kaa ser i a hnu ahcun myone pinya yi chun su tiang ka ngah. Ka classmate ka tei dih hna. Cu lawng si manh loin myone pinya yi chun su tiang kha ka rak ngah. Cucaah harnak pakhatkhat kan ton tikah kha harnak kha tei kan duh a si ahcun mi nih mengkhat an kal ahcun kannih cu mengthum kal kan i zuam lai i mi nih suimilam pahnih caciah an i tim ahcun kannih nih suimilam paruk caciah kan i tim awk si ti kha chim ka duh. US ka phak hnu ah ka tawnmi kan chim hna lai. America ka phak i American i America i university degree ngah lo ah khan cun a si kho lo tiah ka ruah. Cu tikah ka kum hi kum 40 leng a si cang. Fa fa pathum ka ngei. Cu bak ahcun America i university a simi top top university ka thim i application ka tuah. Harvard University nih an ka cohlan. Ka lawm taktak. Masters kai ding in. Asinain zeidah harnak ka ngei colh ti ahcun ka challenge zeidah si colh ti si ahcun scholarship an ka pekmi kha a tlawm tuk. Scholarship an ka pekmi a tlawm tuk tikah fale pathum ka ngeih hna. Cun cozah sinah loan lak kha a hau. Cu tikah ka kum le 40 leng a si cang fawn. Zeitindah ka cham khawh lai tiah ka ruat i ka lungre thei. Zeiruang dah hihi ka chim ti si ahcun kan fanau le hna Kawlram Laitlang kan um lio ah kan nu le kan pa le nih sianginn an kan kaiter. Hika he cu si ti lo. Mah tein cozah sinah loan lak i kai cio si timi system chung kan um. Kei kha system pi kha ka cohlang kho lo. Loan lak i sianginn kai i rianṭuan hnu ah cham ṭhan te ding timi system pi ka thluak nih ca thei ko nain ka pawm kho lo. Cun ka kum le upa cang fawn. Ka fale le an um fawn. Sianginn an kai ve. Zeitindah ka dih tikah kum zeizat dah rian ka ṭuan lai, ka cham lai tiah kaa ruat i ka lungre thei. Sinain Pathian sinah thla ka cam i zei si zong hmanh ah kai ko ning tiah ka ti i acozah sinah loan ka lak i ka kai. Pathian zaangfahnak in atu cu loan ka cham dih cang. Keimah kum 40 leng a si cangmi fa pathum a ngeimi nih loan cawi ka ngamh i cozah sinah thongkua thonghra si lo e. Harvard University sianginn kai i thongkul thong 30 na nan rel men lai. Loan ka lak ka cawi bak cozah sinah. Khati loan ka lak i sianginn ka kai tikah atu ah hin na ngaichih maw ti si ahcun ka ngaichih hrimhrim lo. Cucaah hika ram kan phak nan phak cio tikah nan tawn cio dingmi nan nu le nan pa nih sianginn nan kai tikah nan tawn dingmi nanmah zong nih nan tawn dingmi cu hika ram ah university ṭhaṭha nan kai duh si ahcun scholarship kha zapi nan ngah kho lai lo i cu tikah loan kha nan cawi ngam kha hau. Cuti hi loan cawi i sianginn kai kha nan ngamh lo a si ahcun zeitik hmanh ah hmai ah nan fonh kho lai lo ti kha ca kan duh hna. Nihin chun zong ah ka chim i kei cu cathiam timi hi hawhra bantukin a cunglei in a tla ka zum lo. Hla kan kal i lung ka pauh ee ti bantuk i cathiam hi ka zum lo. Muko a kal i suikhawr caw i ka pauh ee ti bantuk ka zum lo. Cathiam ding caah cu i zuam a hau. Teima a hau i midang nakin cazoh deuh a hau i midang nakin teirial deuh a hau. Cu bantuk i kan lungput kha a si lo a si si ahcun san a tlaimi ah kan i chuah kho lai lo. Laimi US a ummi hi thong nga renglo kan si cang. Hi vialte kan phak khawh hi kei cu biachimnak caan ka ngei paoh ah pulpi cung si zong ah khoika paoh ah Pathian dawtnak a si tiah ka chim tawn. Zeicahtiah Pennsylvania pine ummi Valley Forge khua i ummi American Baptist Mission nih kan ram ah thawngṭha bia an rak chim tikah thawngṭha bia lawnglawng kha si loin kan miphun caah ṭhanchonak a simi sii hna an kan sakpiak, sianginn hna an kan sakpiak i kan ca hna an kan serpiak. Asinain 1962 1962 ah U Ne Win acozah nih aana a ting tikah zeidah tuah ti si ahcun kha kan missionary hna nih sianginn an kan sakpiakmi, sizung an kan sakpiakmi vialte kha 1964-65 ah khan nationalization an ti, anmah kut ah an ting dih i missionary nih an rianṭuannak vialte kha Laimi kan ṭhanchonak hnga ding vialte kha an chah dih. Cu lawng a za lo, 1967 ah kan missionary a hnu bik Robert Johnson kha te chung kha Laitlang in an um kho ti lo tiah ti an ṭhawl hna. Cucaah 1967 1967 in America he kan i pehtlaihnak pi cu an chah. Zei in dah an chah, zei thazaang dah an hman ti si ahcun meithal thazaang hmang in Laimi thawngṭha bia lawnglawng si loin vawlei lei ṭhanchonak a ṭhangcho hnga dingmi kha meithal G3 G4 kahvai thazaang hmang in an ka chahpiak. Asinain Pathian dawtnak cu G3 nih a tei lo. Pathian nih a kan dawtnak cu G4 zong nih a tei lo i kahvai zong nih a tei lo i zei bantuk meithal hmanh a tei lo. Cucaah nihin ni ah hi zatzat hi kan phan ṭhan cang i kanmah nih ṭuanvo kan ngei ve. Hika a phanmi kan fale hna nih ṭuanvo kan ngeimi cu missionary an rian a dih lomi pahnih a si. Pakhat cu thawngṭha bia chim a si. Pahnih cu ṭhanchonak tuah hi a si. Cucu missionary hna nih an dih lomi an finish task an dih lomi an rian kha kan fa kan naule hna nih nan ṭuan ding hi a cu cang. UN nih an ti Kawlram ah Laitlang cu a sifak bikmi a si ee an ti. Kaya pine ka va phan, Loikaw ka phan. Ka mithlam ah Hakha ka cuanter. Hakha tluk cu a chia hrimhrim lo. Kachin ram Myitkyina ka va phan. Hakha he tahchunh ahcun an sak tuk. Zakhain Sittwe ka phan, Kyaukphyu zong ka va phan dih. Hakha cu Kyaukphyu hmanh khi kan tluk lo. Nan ṭhangcho maw ti kan ṭhangcho lo. Vawlei thil a chuak maw chuak lo. Asinain kei cu ka zeihmanh a poi lo. Zeiruang ti ahcun vawleicung ṭhanchonak kan timi hi vawleicung i thil a chuakmi natural resources lawng si lo. Vawleicung a ṭhangchomi kan timi ram paohpaoh hi fimthiamnak in a chuakmi a si. Pathian zaangfahnak in kan fano hna nan tam tuk cang. High school lawngmi zong nan tam. Undergraduate a kai cuahmahmi zong nan tam i hi kan fa kan no le hna nih ni nikhat ahcun Hakha nan tlung lai ni nikhat cu Thantlang nan kir te lai ni nikhat ni ahcun Tedim le Falam nan phan te lai i kan ram cu nan ser lai ti ka zumh. Cuti i nan sernak hnga ding caah cun a herhmi cu sianginn nan kai a hau. Hakha ka phan i naite ahcun a ra kir dingmi hi an tam hnga maw an ka ti. An tam lai lo ee ka ti. Zeiruangah? Ca thiam sasai lo i kha va kir u law zeidah nan ṭuan khawh lai Hakha? Nan ṭuan ding lo. Fimcawnnak a ngei lomi nih kan kir ahcun san a tlai lo. Mah nak cha cun hika tu hi ṭuan ko seh, hne ko seh law kan dollar tu khi kir ko seh. Asinain a kir hnga dingmi cu hika ram i sianginn a kai i hika ram i degree a ngeimi pawl tu kha a kir hnga ding cu nan si. Cuti i nan kir khawhnak hnga ding caah cun hika fakpi sianginn nan kai a hau i harnak tete tampi nan ton zong hmanh ah Pathian i bochan u law Pathian sinah thla cam u law hmailei ah kal i zuam hna u sih. Zeicahtiah fimthiamnak taktak ngeih lo ahcun ram ser khawh a si lo i fimthiamnak taktak ngeih lo ahcun innchungkhar zongah i bochan awk a ṭha lo i fimthiamnak taktak ngeih lo ahcun kan miphun ca zongah rianṭuan khawh a si lo. Hi a donghnak ah chim ka duh. A donghnak ah chim ka duhmi cu zei a si ti si ahcun tuchun zong ah ka chim cang. Sianginn nan kai tikah sianginn nan kai tikah Chin miphun a si lomi paohpaoh kha Chozo in va zoh hlah u. Rian nan ṭuan tik zongah Laimi a si lomi kha a sang deuh va zoh hlah. Sinain a niam deuh zong va zoh hlah u, Pathian nih duh lo. Hika khuaram kan pha tikah ralṭha ngai ngei sian kai usih. Ralṭha ngai ngei in ca cawng usih law, ralṭha ngai ngei rian ṭuan usih law, kan miphun le kan ram caah i pe hna usih. A sau deuh chim ka duh nain cu vial cu ka chim khawh tawk sisehlaw. Mawṭaw mawra bawh ta pe me maw bu ti ka si ko tuzan cu tampi ka lawm. Kut bengh cawn nan hau men lai.